Ne mogu se ubiti sa tobom. Shvatila sam toliko. Razmisli o tome. Kad smo bili u kupovini, ti si me vodila cijelim putem. Ja sam te samo pratio sa punom torbom slatkih stvari. Uvijek si bila 5 koraka ispred mene. A ja sam uvijek bio posljednji. Svaki put kada pomislim na tebe, ti odeš sve dublje udaljenom. Tehnički govoreći, ako bi umrli ne bismo bili zajedno. Pratio bih te, kao i uvijek. Želim još jednu šansu da stanem uz tebe. Zato molim te, sviraj sa mnom još jednom. Ali ja ne mogu da držim gudalo. Ne moraš biti princeza. Ti si srednjoškolska devojka sa talentom. Ne pali heroj. I više nikada neću izigravati pobunu. Još jedan duet, to je sve što tražim. Kao što mi jedan dobar prijatelj jednom rekao, da li stvarno misliš da je tako lako zaboraviti? Okrutan si. Znaš to, zar ne? Ne bih rekao okrutan, više kao tupav. Vazduh je hladan i suši opalo lišće. Opane plahte flešu uz korek vetra. Zaista si okrutan. Doćeš ovdje takav i da pričaš o snovima. Moj san se ostvario i to je bilo jedino za mene. Ili sam bar tako mislila. Ali evo te, ti mi daješ svoju toplotu iz svoga srca. Možda samo sanjam, ali želim ponovo da sanjam. Jer jednog dana ćemo sklopiti srce.